Nous sommes début juillet. J'ai décidé de partir pour une randonnée itinérante de quelques jours, quelques nuits en bivouac, au départ d'Avallon, l'une des sous-préfectures du département de l'Yonne. J'arrive sous une chaleur écrasante. À peine sortie du train, j'étouffe. Après avoir posé mes affaires à l'hôtel, je choisis tout de même de faire un petit tour dans la ville qui mérite que l'on s'y attarde pour explorer ses ruelles et ses remparts. Il n'y a pas grand monde dehors avec cette forte chaleur. Salut, me voici à Avallon, une ville très jolie située dans le département de l'Yonne et le point de départ de ma randonnée dans le Morvan. Joli point de vue derrière moi d'ailleurs, avec le ciel qui est en train de se couvrir. Alors pour celles et ceux qui me suivent depuis un moment, dans une vidéo qui date d'il y a un petit moment, vous aurez peut-être retenu que je suis déjà passée à Avallon, mais je ne m'y suis jamais arrêtée. Mais j'avais déjà un très bon souvenir de cette ville avec son centre historique médiéval super joli, ses remparts, son architecture escarpée, ses jardins en terrasse, et donc là je suis très contente de les retrouver. Au départ, je pensais, une fois arrivée à Avallon, donc je suis arrivée vers 15h, commencer tout de suite ma randonnée et puis bivouaquer. Puis j'ai changé d'avis parce que déjà des orages sont prévus là pour bientôt, on peut le voir au ciel, et puis il fait super lourd, vous pouvez pas le sentir évidemment en vidéo, mais il fait vraiment très lourd et chaud. Des orages vont éclater, également ça s'entend peut-être à ma voix, mais je suis un petit peu malade, j'ai un genre de rhume / bronchite, et donc du coup je vais quand même essayer de un petit peu me ménager ce soir, et puis au moins ça me donne l'occasion de bien visiter Avallon plutôt que d'y repasser vite fait en coup de vent encore une fois. Donc voilà, une nuit tranquille avant de bien commencer ma journée demain, mon tout premier jour de randonnée. Et j'ai hâte qu'il pleuve en vrai parce que là c'est infernal. C'est infernal, vraiment, ça va vraiment péter. Si j'ai bien calculé, si j'ai bien compris quel serait mon itinéraire, je pense que je vais randonner environ 10 jours. Je crois que ça va me prendre ce temps-là. Peut-être moins, plus je pense pas et je ne pourrai pas. On verra bien. Je m'en vais, j'ai plus rien à dire. Soirée tranquille à l'hôtel, malgré mes quintes de toux. J'espère que ça va passer. Je ne suis pas non plus à l'article de la mort. Alors c'est parti pour ma première journée de randonnée. Je quitte Avallon, ça y est, mon tout premier jour de rando pour mon périple dans le Morvan. Oh, ce matin, dès que j'ai hissé mon sac sur le dos et que j'ai déplié mes bâtons de marche et que j'ai commencé à marcher avec mes bâtons, alors là, ça y est, en fait, mon cerveau, maintenant, il a intégré que sac à dos lourd plus bâton de marche égale aventure, égale liberté, et ça c'est génial, ça m'a fait vachement de bien, je suis trop contente, vraiment, ça m'avait manqué. En fait, je n'ai pas fait de randonnée itinérante depuis l'été dernier, un petit peu en septembre avec Fabien,
mais c'était juste 2 jours, donc pas vraiment randonnée itinérante. Je n'ai pas bivouaqué depuis non plus, donc il était temps que je m'y remette. Il n'a pas vraiment plu hier finalement, un très très petit orage, mais là aujourd'hui, bon, grisaille, mais c'est pas grave. L'air est beaucoup moins lourd que la veille, il fait beaucoup moins chaud. C'est beaucoup mieux comme ça parce que là, hier, si je vais commencer à randonner hier, oh là là, ça aurait été galère. Bon, je suis toujours un peu malade, mais si ça reste à ce niveau-là et que ça ne fait que s'améliorer, je prends. C'est très bien comme ça. Allez, c'est parti. Je vais vous expliquer un petit peu mieux mon parcours plus tard. Oui, je vous emmène à Vézelay. Tout à fait. C'est joli des deux côtés. Merci aux bénévoles de la commune de Pont-Aubert pour ce pont que je vais traverser. Alors, je vais m'asseoir. Hein. Non, ça va. Comment je passe? Je vais devoir me coucher. Je vais devoir me coucher. Hein. Attends, regardez-moi ça. Est-ce que là je passe pas en vrai? Bonsoir. Attends. Ah. Là. Ça c'est un arbre. Je passe en dessous. Bonsoir. Bon. Et ben c'est super. Ouais, regardez. Bon. Je sais pas si on se rend bien compte, hein, la caméra. Mais voilà, c'est rigolo. Après avoir traversé la vallée du Cousin, une rivière sous-affluente de l'Yonne, je retrouve les paysages du Morvan que je connais bien. C'est un peu étrange pour moi de partir en randonnée itinérante dans une région que j'ai parcourue à de nombreuses occasions. Pause déjeuner terminée. Comme je disais, je me dirige vers Vézelay. Je vais aller plus loin que Vézelay. Alors Vézelay, j'y suis allée plusieurs fois. Vous l'aurez déjà vu dans d'autres de mes vidéos dans la Nièvre et dans l'Yonne. Vézelay, c'est dans l'Yonne. Mais je n'y suis jamais allée à pied. Donc ça va être différent comme sensation. Bon, j'ai mis mes lunettes de soleil aussi, alors que là en fait ça vient de se recouvrir le ciel, mais c'est pas grave, au pire je rechangerai. Ça va me faire vraiment plaisir de découvrir Vézelay en arrivant à pied. Mais alors, il y a un truc qui me chiffonne un peu et j'aurais pu mieux me renseigner avant. Là j'ai étudié mon topo guide pendant ma pause déjeuner et en fait je viens de m'apercevoir que je n'aurais pas de quoi me ravitailler avant 3 jours. En fait, heureusement, je l'avais vu ça à Vézelay et à Saint-Père, qui est juste après Vézelay. Il y a des petites supérettes.
Donc je vais faire un max de ravitaillement là-bas. Mais après, pendant environ 3 jours, eh bien, il n'y aura pas. Alors, au pire du pire, j'ai vu qu'il y avait des restaurants. C'est juste qu'il faudra que je tienne compte que demain, on est le 13 et après-demain, le 14 juillet. Le 14 juillet, c'est férié. Mais bon, il faudra aussi que je pense aux feux d'artifice, que je pourrais aller regarder. Mais bref, il va falloir que je prévoie le coup là pour pas mal de repas d'un coup. Donc c'est quasi en autonomie. Bon voilà, après, comme je disais, il y a des restaurants si jamais je suis en galère. Mais bon, j'aurais pu un petit peu mieux me renseigner avant de partir comme ça. Wouhou! Mais bon, allez, on peut se débrouiller avec du lyophilisé en vrai. Je vais pas mourir de faim, c'est bon. Tout va bien se passer. Putain. Si quelqu'un sait comment s'appelle ce genre de construction et à quoi elles servent, eh bien dites-le moi en commentaire. C'est tout petit, hein. C'est super joli. Et voilà Vézelay, juste là. Ta-la-ta-ta-la-ta. Trop magnifique. Waouh. Ça fait peur. Il n'y a pas à dire, Vézelay, ça claque. Oui, j'ai encore changé de lunettes. C'est la même monture, mais c'est pas les mêmes verres. J'ai pas de verre progressif. Alors là, j'entame la montée vers Vézelay. Alors il y a du vent, j'espère que vous m'entendrez bien. Et pour être clair, j'ai un court tronçon commun avec le GR 654 qui est la voie de Vézelay, un chemin de Compostelle. Et beaucoup de pèlerins commencent à Vézelay d'ailleurs. Donc moi ce matin, j'étais sur, je change de main, le GR 213 au départ d'Avallon jusqu'à Domcy-sur-le-Vau, là où j'ai fait ma pause pique-nique. Je me trouve présentement sur le GR 13 qui lui dans son entièreté part de la forêt Fontainebleau et termine dans le sud du parc du Morvan. Et moi ce GR je le quitterai demain. Il y aura une jonction au lac du Crescent pour le GR de pays Tour du Morvan. Voilà, mes cheveux purée. Donc j'espère que c'est un chouïa plus clair. Voilà le parcours. Alors j'arrive à Vézelay comme je disais. Je vais pas filmer, je vais pas rentrer dans la basilique de Vézelay, je vais pas la filmer. J'y suis déjà allée, j'ai déjà filmé l'intérieur. Donc si jamais, je vous invite à voir là où les vidéos où j'ai filmé l'intérieur de la basilique. Elles sont sans doute très bien ces vidéos, en toute objectivité. Moi je m'en souviens plus, donc bon. Mais là je vais pas y retourner. Je connais quoi. Donc je suis blasée du coup. Non, je suis pas blasée, c'est trop joli Vézelay, mais il n'y a pas l'aspect de découverte, c'est sûr. Bon allez, ça grimpe là, j'arrête de filmer. Salut Vézelay. Je sais pas si vous entendez, mais moi je les entends d'ici, les scoutesses que j'ai filmées il y a quelques minutes. Elles chantent à tue-tête. Ça y est, mon tronçon commun avec le GR 654, la voie de Vézelay, s'arrête là. Moi, je vais par là.
Et Vézelay, c'est par là. Enfin non, la voie de Vézelay. Vézelay, c'est bon, je l'ai dépassé. Bon allez, go par là. Bon bah voilà, ça c'est ma rue, complètement ma rue. Bon, c'est mignon ceci dit. J'ai pu me ravitailler comme je le pouvais à la toute petite épicerie de Saint-Père. Je continue mon chemin jusqu'à la vallée de la Cure, une autre rivière affluente de l'Yonne. Je compte trouver un endroit où bivouaquer dans les environs, mais il est encore un peu tôt et il y a pas mal de promeneurs. Je préfère être discrète et éviter qu'on me voie en train de m'installer. Je finis par dépasser le village de Cure, mais je ne trouve pas d'endroit où me poser pour la nuit. Il y a des prés partout. Finalement, vers 21h30, je trouve une zone plutôt plate qui fera l'affaire. Bon, j'ai pas trouvé mieux. Il y a les lignes à haute tension, mais là je suis trop claquée. Donc ce sera très bien comme ça. Une bonne soupe, hein, tout ce qu'il me faut. J'ai pas très faim, mais il faut que je mange. Je suis explosée, donc je vais pas plus filmer que ça. Alors bonne nuit, à demain. Même si ce n'est pas le lieu de bivouac le plus sexy que j'ai trouvé, la nuit sera belle, le ciel criblé d'étoiles. J'aurai même droit à la compagnie d'un animal sauvage. Mais je vous en parlerai dans le prochain épisode de mon grand tour du Morvan. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. N'hésitez pas à laisser un pouce en l'air et un commentaire qui me font plaisir et qui aident au bon référencement de ma chaîne. N'hésitez pas également à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Vous pouvez aussi me suivre sur Instagram et sur Facebook. Enfin, si vous pouvez et souhaitez me soutenir financièrement pour le contenu que je produis gratuitement sur Internet, j'ai ouvert une page Patreon. Si vous voulez plus d'informations, déroulez le texte en dessous de la vidéo. Et je tiens à remercier les contributrices et contributeurs qui m'aident chaque mois. En tout cas, j'espère que vous allez bien, que vous vous portez bien et que vous vivez de belles aventures. Quant à moi, je vous dis à lundi prochain pour la suite de mon périple dans le Morvan.